Urangnya kada tapi kuat imannya. Aku ni tuhuk banar bausaha, macam-macam sudah kukerjakan untuk mencari harta, tapi duit kada tapi banyak. Ada rahasianya Allah Ta'ala. Allah Ta'ala handak menjadikan kita miskin. Kanapa jadi Allah handak menjadikan miskin? Supaya tadahulu masuk surga. Di dalam kitab Nasaihud Diniyah tuh, Habib Abdullah bin Alwi Haddad mengatakan, urang nang saleh miskin, urang nang saleh tapi miskin, urang nang saleh tapi miskin, itu lebih dahulu masuk surga daripada urang nang sugih banyak baisi harta. Urang nang sugih banyak baharta, apa? Makanya urang nang saleh nang banyak baharta. Jadi urang nang saleh miskin dengan sabarnya, urang nang miskin, urang nang sugih, urang nang apa? Urang nang miskin, kada baharta, kada tapi baduit, dengan sabarnya tadahulu masuk surga daripada urang nang saleh nang banyak harta 40 tahun tadahulu masuk surga. Maka satahun di surga tu berapa ribu tahun kalau hitungan dunia. Nah, jadi jangan sakit hati kada tapi baduit. Allah Ta'ala handak mancapati aku masuk surga mungkin asal aku masih baiman, asal aku masih Islam, asal aku hakun baibadat. Nang sakit daripada, jar Guru Sakumpul dulu paribasa sidin, sakit pada kayap nitu, mana hidup kada paibadat, mana miskin pulang. Nah, itu kadadanya nyamanannya. Iman hancur, iman apa? Iman binasa, kamiskinan ada pulang. Ini rugi kaduanya. Dunia sangsara, di akhirat sakit cagarnya. Jadi urang-urang miskin nang kada tapi baduit tu kada apa-apa ai. Mbah pang jar kami malihat urang-urang nang alim-alim tu pang sugih jua. Urang-urang saleh, urang-urang alim itu, wali-wali itu banyak nang sugih, cuma gayanya aja. Namun hakikatnya kadada di hati sidin tu parasa sugih dan sidin kada menikmati dunia. Coba lihat, urang-urang wali, urang-urang saleh itu nang banyak hartanya, banyak duitnya, adalah hagan kepentingan mamiwahakan keduniaannya? Kada. Samuaan untuk kepentingan kemajuan agama. Coba pabila urang saleh tu sugih, pasantren babanyak di sidin baisian. Kamudian mambari makani urang bacangkal babanyak. Tapi ada urang-urang nang wali, urang-urang nang saleh itu sugih tapi untuk mambagusakan pakaian, mambagusakan tunggangan. Itu tujuannya hagan akhirat jua. Syekh Abdul Qadir Jailani, Syekh Abdul Qadir Jailani itu tunggangan sidin sebaik-baik tunggangan di zaman itu. Pakaian sidin kaya itu jua. Untuk apa? Untuk mengangkat martabat agama supaya jangan dianggap hina daripada. Jadi urang kada, oh, jurang hibat jua lah kalau urang urusan ibadah tarus nih. Nah, lalu urang gaya tarik di situ. Kadang-kadang apalagi mun nang misalnya lah, nya ada nusia tu nang pawarahan, ada nusia tu nang panyambatan. Bah jar, hagan napang sakulah pasantren, mun putingnya nang miskin jua. Nah. Nya kada paham. Sakulah pasantren, sakulah rajinan mangaji, sakulah pasantren. Apa harapan hidup? Apa masa depan? Apa nang kaya apa cagarnya masa depan mun sakulah pasantren? Nang kaya apa cagarnya masa depan untuk apa, mun sakulah agama, sakulah pasantren, baamal aja, apa kaina masa depannya? Dikiranya urusan ibadah ni kada akan sugih. Cuma urang-urang nang ahli ibadat, urang-urang nang bailmu, diberi harta nang banyak, kada untuk mamiwahkan, kada untuk mamanjakan nafsunya. Adapun urang nang jahil itu hagan kamiwahan dan kamanjaan nafsunya. Banyak aulia-aulia nang banyak dapat harta banyak tuh. Imam Abu Hanifah. Imam Abu Hanifah itu abah sidin saurang nang saudagar kaya. Jadi warisnya ka sidin, tapi sedikit pun kada mangganggu dalam ibadah sidin. Sedikit pun kada mangganggu dengan kegiatan amal sidin. Bahkan meningkatakan amal. Banyak sejarah-sejarah Habib Abu Bakar Al-Idrus Al-Adani, wah, luar biasa. Syekh Abdul Qadir Jailani, Abu Hasan Asy-Syadzali, luar biasa itu kalau masalah harta. Tapi adalah untuk memperkaya kehidupan, adalah untuk memanjakan nafsu, kada. Semua itu didapat untuk kemajuan agama. Semua itu didapat untuk kemakmuran agama. Jadi untuk pribadi dasar miskin aja. Untuk kepribadian sederhana, miskin. Tapi untuk kepentingan agama itu nang diperhatiakan. Itu di urang nang cara bausaha. Jadi pada hakikatnya orangnya miskin jua. Rasulullah tah, jangan disangka Rasulullah itu, jangan disangka Rasulullah itu misalnya dasar miskin. Rasulullah memang handak miskin, memang sidin mamiskinakan diri. Rasulullah itu coba lihat sejarah. Kadang-kadang nang datang maatari hadiah ini raja-raja. Kadang-kadang dapat bagian harta ghanimah. Tapi Rasulullah setiap mendapatkan itu kada pernah menyimpan. Baca dalam kitab Insanul Kamil tah, susunan Al-Imam Al-Muhaddis Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Maliki. Rasulullah setiap mendapatkan hadiah pemberian rezeki dari Allah, langsung sidin membagi. Sampai-sampai waktu meninggal pun, waktu meninggal pun Rasulullah cuma ada baisi harta cukup sekali makan isuk pagi. Kadada harta lain lagi. Apakah Rasulullah memang dimiskinakan kaya itu untuk disiksa kaya kita? Kada. Rasulullah memang kada mau dengan urusan kaya itu. Memang kalau jaka nang handak menyimpani, sugih banar Nabi. Jangan urusan itu, Jabal Uhud haja ditawari Allah Ta'ala. Hakun nah Jabal Uhud itu dijadiakan amas, kada kah? Kada mau. Ya memang kalau orang-orang apa? Karena Rasulullah sebagai panutan sidin. Kada mau Jabal Uhud itu ditawari. Maras malaikat nih. Malaikat Jabal Uhud, maka Jabal Uhud itu mun jadi amas bah liwar sugihnya. Jangan jadi amas, jadi batu bara aja liwar hebatnya. Karena Jabal Uhud itu kedalamannya sampai tujuh lapis bumi. Kedalamannya tuh. Libarnya berapa pulang tak? 9 kilo kah? Libarnya 9 kilo. Tingginya kalau kada salah dari dasar, tingginya dari bumi ini sekitar 7 kilo kah? Berapa kah? 3 kilo kan naiknya itu. Bawahnya pulang sampai tujuh lapis bumi. Maka salapis bumi itu kalau dijalani dengan jalan nang normal itu 500 tahun hanyar sampai salapis bumi. Tuh urang nang bausaha batu bara tuh kada nang sampai berapa lapis bumi bisi batu bara. Paling 20 meter, paling 500 meter. Itu aja kada sampai nang lima tujuh lapis, nang salapis bumi kada sampai ya. Apalagi nang handak ditawari itu emas. Jadi urang-urang salih dahulu, urang-urang apa, Rasulullah memilih sidin, makanya dalam doa, "Allahumma ahyina miskinan wa amitna miskinan wahsyurna fi zumratil masakin." Jadi sebenarnya kemiskinan itu memang nikmat. Jadi kan ada kadang-kadang urang baucap tuh, "Aku jar mun sugih itu nyaman banar ai bababari. Aku handak sugih nyaman banar basidakah." Itu mun kuat iman. Mun kuat iman. Kalau kadanya, kalau hidup itu kada kuat iman, datang baduit, apa, asalnya miskin menjadi sugih, menjadi banyak baduit, itu hilang iman mun kada tapi kuat. Banyak haja kalau contohnya, bai lagi miskin pangaji, lagi miskin paibadat, babaya hudah sugih, nang bini kada bakarudung lagi. Masjid langgar kada tapakai lagi bagi inya. Manuntut ilmu kada umpat lagi. Kanapa? Lantaran harta. Harta itu ibaratnya harta tah. Ibaratnya lawan diri kita itu nang kaya bensin dengan api. Capat membinasakan, capat membinasakan iman kita. Makanya boleh kita itu mencari harta banyak dengan catatan iman harus dikuati supaya jangan terbawa kepada, karena barang nang kada bagus pang, ad-dunya mal'unun jar Nabi, dunia itu dilaknat. Nah, urang di Hadramaut tuh hidup sederhana ya kalo, keadaan sederhana. Inya nang bahihibatan tu ibadat pang. Nang perlu ditingkatakan, dibanyaki, dihibatakan adalah ibadat, bukan urusan harta. Silahkan kalau memang kita kepentingan untuk ibadat banyak harta, silahkan kita mengurusi harta banyak. Bagus jua, mun nang miskinan haja sabarataan maambil nang gaya miskin, alih pulang. Jadi ada nang sugih, tapi nang sugihnya untuk ibadat, ada nang miskinnya bujur-bujur memperkuat dalam ibadat. Dan bermula dalil yang menunjukkan akan harus mensadakahkan akan harta. Nang kaya bahari jua tu lah. Ada sugih itu gara, ada sugih itu membinasakan iman, ada sugih itu menambah kekuatan iman. Karun. Karun, tahu lah? Karun itu sugihnya membinasakan iman. Jadi jangan pina handak bacari harta karun. Ini kadang-kadang dibunguli urang kita cari harta karun hakun. Pertama dahulu, harta karun itu nang menyebabkan karunnya binasa. Jangan dicari-cari, apalagi kita mencari harta karun di daerah rantau, karunnya tuh di Mesir bahari kejadiannya. Kada masuk akal lalu ini. Ya, Ustaz, di Mesir. Kalau karun tuh kejadian dimasukkan ke Mesir. Kita di rantau. Ada nang tukang napa ngarannya pariksaakan tah. Ini jangan dijual tanah ni jar. Ramputi sidin. Jangan dijual tanah ni jar, karena di dalamnya banyak nih isinya. Cacing macam-macam aja kalau kita. Di dalamnya ini macam-macam. Ada berlian kena, ada emas macam-macam. Pokoknya harta karun dalam sini ada. Cuma syaratnya ini maambil harus kita nukar mayan dahulu. Nukar kena mayan. Siapa nang manukar? Nang tukang tangguhakan ini. Berapa? Kita harus nukar mayan nang bagus mayannya. Berapa harganya? 10 juta. Padahal mayannya berapa ribu ada sakilo, berapa ratus ribu sakilo. Jadi tadahulun panangguhan itu sugih. Ada ini gilanya bener ya, ada. Harta karun itu kada kawa dicari-cari karena karun itu, harta karun itu kena akan membakar karunnya di dalam api neraka. Harta karun itu akan menjadi bahan bakar di dalam api neraka untuk membakar karun dan urang-urang nang binasa iman gara-gara harta. Jadi kena di akhirat itu ada urang-urang nang bakasnya baik, bakasnya bagus, asalnya baik, gara-gara sibuk dengan harta, gara-gara dapat harta, lalu menjadi kada baik. Itu kena di akhirat nang diiringinya adalah karun. Apa nang membakar dirinya neraka? Hartanya seorang nang dikumpulakannya, nang menyebabkan imannya hancur tadi. Jadi kada usah lagi kita mun handak bausaha tu nang wajar-wajar haja. Handak bausaha nang wajar-wajar haja. Mun nang masalah nang bubuhan harta karun, harta karun tu kada usah. Pertama dahulu, ya tadi, cagar banar ka neraka. Dan kedua, jauh banar antaranya. Karunnya di Mesir, kita di sini. Kada masuk tu nah. Secara agama kada masuk, secara akal kada masuk. Secara agama kan, agama madahkan di dalam hukum apa, di dalam Quran apa, karun itu sejarahnya di Mesir. Adapun nang kita di sini secara akal pulang jauh banar nitu, ngalih jua manabuk-nabuk.